Indonesia terbagi dari beberapa provinsi. Beberapa provinsi tersebut terbagi juga atas beberapa wilayah. Berikut ada beberapa daftar 10 provinsi terkecil yang ada di Indonesia. Dan saat ini Indonesia terbagi menjadi 33 provinsi. Ada yang berstatus khusus dan ada yang berstatus biasa, dan luas masing-masing provinsi pun berbeda-beda. Berikut adalah daftar 10 provinsi terkecil di Indonesia dihitung berdasarkan luas wilayahnya. 10. Provinsi Nusa Tenggara Barat. Luas wilayah provinsi ini yaitu 19.708 km². 9. Provinsi Sulawesi Barat. Luas wilayah provinsi ini yaitu 16.787 km². 8. Provinsi Bangka Belitung. Luas wilayah provinsi ini yaitu 16.424 km². 7. Provinsi Sulawesi Utara. Luas wilayah provinsi ini yaitu 13.930 km². 6. Provinsi Gorontalo. Luas wilayah provinsi ini yaitu 12.164 km². 5. Provinsi Banten. Luas wilayah provinsi ini yaitu 9.018 km². 4. Provinsi Kepulauan Riau. Luas wilayah provinsi ini yaitu 8.084 km². 3. Provinsi Bali. Luas wilayah provinsi ini yaitu 5.449 km². 2. Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Luas wilayah provinsi ini yaitu 3.133 km². Provinsi terkecil di Indonesia yaitu dipegang oleh Provinsi DKI Jakarta atau Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta. Luas wilayah provinsi ini yaitu 740 km². Demikianlah informasi provinsi terkecil di Indonesia berdasarkan luas wilayahnya. Terima kasih.